дугаарында, ол чүвениң бир дугаарында маңаа Тывага водка үнген чүве, билир сен. Мээң чуруум-биле водка Тывага үнген бир дугаарында. Билир мен, кыдат хоорун. Мен ана шуут арыг чуруумну салып алган мен дийин. Ана салып алган водка-даа, ам водканың градузу 68 градус. Өвүк бажың кижи ону чергезе. Идик-хевээр шалдаң халып бээр. Бо тотундасында кыдаттар-даа меслээш шыдавас, олар миллиард сен чааскаан сен деп каап октайн бир. Ол дээрге улуг бизнес ийин. Ам менде улуг бизнес чок дидир. Дөзүң дээрге улуг бизнес эвес ийин. Экии, эргим көрүкчүлеривис, бодунуң «Шын» солуннуң аалчызы Эдуард Ондар. Улуг халдавырлыг аарыг чоруп турда, пандемия үезинде силерниң ажылыңар канчалдыр өскерли берген? Амыр-мендиңерни база айтырып олур мен, эргим көрүкчүлер. Ам бо хүннерде, бо айларда база кончуг берге пандемия, кончуг аарыгны эртип шыдажып турар-дыр бис. Ол аарыг ханам черле ам бойдустуң чаяанганы-биле черле аар-берге эрттирип-ле ыйнаан, ынчалза-даа болза шак аңаа алыспайн, аңаа дүүреп, боттарывысты камнап, боттарывысты черле хайгаарап чоруур болза, ынчан ам ону тиилеп үнер-ле бис. Ынчанганда шак мындыг берге үеде ам ажыл-даа кайда болза, театрның-даа уран чүүл болгаштың дириг чурук-даа ажылы алызында бичии када чартык чыл иштинде турупкан шак мындыг болуп турар. Ылаңгыя дириг чурук, ол дээрге ам кино дээр. Кинонуң ажылы болза ам алызында хамык ажылды аткаар октаттынган болуп турар. Ынчанганда ам шак ол ажылды ам чүгле манаар. Ынчалза-даа база чамдык чурттарда, чамдык черлерде база ол ажыл бичиилеп шимчеп эгелей берген. Ол дээрге ам сценарий бижип, ажылдың хамык улуг берге шаптараазын турар ужурлуг бергедээшкиннерни ам кылып эгелей берген. Ынчангаштың ам актёрларның алызында чыгбайн турар. Чүгле ам режиссёрлар-биле чогаалчылар болгаштың операторларның, чурукчуларның ажылы чоруп турар. Ындыг болуп турар. Ам мындыг айтырыым бар ам. Силерниң боттарыңарның хууда ындыг киржип турган ажылдарыңар канчалган, ындыг ажылдарыңар бар бе, чок бе, чүге дизе ам улус ону сонуургап айтырып турар боор, чүге дээрге сөөлгү силер-биле үнген дээрге ол моол улуг ажыл, ындыг «Легенда о Гоби» дээр. Ол соонда кандыг ажылдарга ойнап ордуңар? 2017 чылда болза моол делегация Кызыл хоорайга келгештиң, 10 ажыг кижи келгеш, маа келгеш болза, меңээ база ужуражып, боттарывыс чаа проект кылып тур бис дээштиң, сүмелеп кылган ажыл ол болуп турар. Ол болза тоолчургу чугаа, ховунуң «Легенда о Гоби» дээр, аңаа база келген болуп турар. Сүмележип чугаалашкан, ам чүге дээрге кол чүүл болза ам гонорар, өртек-үнезин аартатпас-ла ыйнаан бо актёр дээштиң келген болуп турар. Мен ындыг аартадыр чүвем бар эвес, мен ам ажыл чугаалаарда моолдар-биле тывалар ам хан-киримнивис база тудуш, чон-шеивис дөмей-ле, чүдүлгевис-даа дөмей, кеттинер идик-хевивис-даа улуг ылгал-даа чок. Ынчанганда болза, дылывыс өске-даа болза, чаңывыс дөмей болган соонда, мен чөпшээрежир аргалыг болган мен. Ынчанганда ол кинону база 2 чыл иштинде тырттырган болуп турар. Ол база чайы, күзү, кыжы, чазы дивейн 2 чыл иштинде аңаа чоруп келген мен. Моолдуң база муң-муң ажыг километрлер шупту, шупту ол Гобиден эгелээштиң, далган-сагаан аймак дээрге-ле Маньчжурия, Кыдат кыдыы болгаш Моолдуң Алтай даглыг черлеринден бээр тырттырып, шак ынчаар ажылдаан болуп тур. Эң берге ажыл болуп турар, киноэкспедиция дээр эң берге ажыл-дыр. Ында болза чүү деп бодаар силер, диригге-ле чүдүртүнүп алгаш чоруптар. Ховунуң ховузунда, элезин-элезин черде суг-саг бар эвес. Дыка берге, 200 ажыг кижи, 180 хире кижи машина, багатты мунуп алгаш, аът-хөлдү мунуп алгаш четкен бис, ындыг болуп турар. Ынчангаштың чүге-даа таваржыр, өөгүге-даа, майгынга-даа чурттап чордувус, черге-даа хонуп турдувус, аза бергештиң. Ынчангаш киноэкспедиция чүң ажыл ол болуп турар. Кол аза берген дээр ол кайы ол? Ам ховунуң ховузунга аза бер дээш, машиналыг чорааш, оон аза бергеш, машинавысты тургузуп кааштың, черге хондувус. Оон эртенде чер чырык бээрге, дам кара дам бажында дедир оруувусту дилеп тып алгаш, катап олурар черивиске чедип келгештиң, турумчуп алган бис, мындыг болуп турар. Ажыл ол, ынчангаштың кино тырттырар дээрге-ле, яап-ла ынаа-ла дораан тырттырарында эвес, ол база экспедиция турар ужурлуг, аңгы орук-арыкты билир, бойдус хараалгазын, бойдустуң канчаар бөгүн, диңмирээшкин, чаашкын чаарын дээн эгелээштиң. Ол ындыг ол геологический ажылдыг улустар база чанынга турар, эмчилерден эгелээш, чүге дээрге кино тырттырар дээрге ында майгыл-халап көвей болур ышкаш. Ынчангаштың шупту чүүлдү организованный улуг ажыл көвей болуп турар. Ам бак билирге, 200 кижи ол чаңгыс хүнде суг, чаңгыс ол холга, площадкага ойнай бээр болза, каяа чурттаар боор-дур? Ханам чурттаар эвес, чижээлээрге ам ховунуң ховузунга чижээлээрге беш оруу-ден база Алдын-Булак ышкаш ындыг черлер комплекс бар чүве ийин. Туристический комплекс деп бир эгезинде базовый система кылдыр ол комплексини ап аар бис, баштай ап алгаш, аңаа чурттаар бис. Оон соонда выездной варианты деп чүве бар ол. Наар ол өскээр тырттырыштыр бир чижээлээрге беш камера бар, беш камера-биле беш аңгы чүкче чоруптар. Ынчангаш ол шупту тырттырып эгелей бээр аан. Ынчап келирге 200 кижи үргүлчү аңаа чурттаар, ам анаа тырттырар дээрге 10 кижи, 20 кижи дээш. Ийе, ынча тарап чоруптар. Чамдык улустар хонган-даа боор, хонду тырттырар, дүне тырттырар, ындыг боор, ынчангаш ында шала ындыг боор, ынчангаш ам ёзулуг ховунуң ховунга дээр болза, мында туризм талазы ындыг өглер бар эвес. Майгын тываштың майгынга чурттавас, база тырттырып болур, чүү болбас деп. Ну, силер ам эки билир силер база. Ийе. Ийе. Ынчап келирге ол Моолга ол кино каш чылда үнүп келген, 2019 бе? 19 чылда болза бо делегейге үнген болуп турар. Чижээлээрге ам Европа биле Америкага үнген, эң бир дугаарында үнген ол-дур. Россияга база чоокта чаа келген болуп турар, ынчангаштың Россияга кинону кинотеатрлар көзер дээрге ам бо кончуг берге үе боорга, аткарлар кончазы-даа интернеттен билбес-биле ол сис кара кончуг пираттарың үндүр алыпкан, ынчангаш ам кинотеатрдан үндүр ам бергедей берген боор. Ам Улан-Баатарга моолдар ол кинону көргештиң ам ындыг сонуургаан база чүү деп турган? Моолдар ханы боттары салгаштың ам, чүге дээрге ол ам тоолчургу чугаа болган соонда, ону ам тоол кылдыр көөр турган. Ынчангаш Моолга ам ол бирги көргүзүүнде барып чордум. Авамны эдертип алгаш чордум. Көрдүвүс. Улус чон дыка көвей келген, чүге дээрге ында ам Моолда база чүгле моол актёрлар ойнаар шак ындыг дириг чурук тырттырып турган болза, мында база тыва актёр, Россия талазындан кирген актёр бар, ол сонуургаар чорду. Ол кинонуң соонда база казак-кузак актёрларны чалап эгелей берген дейн. Моолдарның, чүге дээрге ол бир дугаар орукту ажыткан болуп турар. Ынчап келирге силер ам бир дугаар орукту чүгле боттарыңар оларга эвес, казактарга ажыткан, ындыг болуп тур. Ынчангаш казактар база ында кээп сонуургап кээп турар апарган. Мындыг болуп турар, ам американ Голливуд актёрлар чалап аар дээрге, ам гонорар аар өктүг боор, ийе. Акша-хөреңги херек, ынчангаштың дөмей-ле база чалап эгелей бээрлер боор. Ам ол BBC, UBS дээр шак мындыг телекомпания бар, ол база бодунуң хууда кылып турар компания, Монголияда база эң күштүг компания. Оларның ам кирип турар орулгазы шыырак болганда, олар чүгле ону ууп четтигипкен болуп турар. Ам күрүне база, Моолдуң улуг күрүнези база каш акша-хөреңгини үндүрген. Чижээлээр болза, ам эвээш дизе-ле 5 хире миллион доллар чарыткан кино. Ынчан ам улуг бюджет. Ийе, улуг бюджет болуп турар. Ынчангаш айтырган, ынчап келирге силер ам ындыг моол кино, ол моол площадка кандыг дылга ындыг? Ийе, харын ам дараазында бис ынчаар сүмележип турган бис, моол дылын мен орта билбес келген, көңгүс билбес турган мен, ынчалза-даа болза дөмей сөстер, тыва дылга дөмей сөстеривис бар. Ындыг-даа болза, моол дылды өөренип турдум база, доктаадып турган мен, доктаадырда 3-4 хонук бээр, чок болза, 15 хонукче доктаадып аар мен. Утказын кээп шиңгээдип алгаштың, сөстери дүжүп турар кылдыр, чамдык сөстү тывалап-даа турдум. Чүге дээрге дөмей сөстер бар ында, ол тывалай бээр-даа бээр, кыска сөстер. Ам узун сөстерни шуут кызып туруп доктаадыр сен, ынчалза-даа болза, арга болза тыва дылга эң берге ындыг, чижээлээрге ындыг ол эң берге көрүштүг сценкага база тывалап база турдум. Оон соонда моолдап каарымга, ийи вариантызын шилип ап турган режиссёр. Оон шилээштиң уже аңаа ана боттары чугазын салыптар шендиг бе? Ийе, оон соонда камерага тырттырарда база ындыг режиссёр кижиниң версиязы турар. Актёр кижиниң бодунуң версиязы база турар. Оон ол ийи версияның ам орустаар версия дээн, ам ийи аңгы шилилгезин оон монтаж үезинде шилиттине беришти. Чамдыкта актёр кижиниң шилип алган көрүжү дыка шыырак боор, чамдыкта. Чамдыкта ханы режиссёр кончуг шыырак болча, шак ол чүвени ынчаар черле хынавап тур, кончуг шын деп санаар чордум. Ынчаш моолдар шак ол чүвени дыка эки сайгарып биле берген. Мен ону ынчап турган мен, оон соонда Станиславскийниң школазы дээр, Станиславскийниң школазы-биле Чеховтуң школазын ылгаар кылдыр ол ажылды база кылып турган бис. Бо делегей чоок кинога тыртып тургаш, чүге дээрге моолдарның көвейизи Станиславский школада өөренген болуп турар, ол ам театр талазы Станиславский школазы дыка шын боор. Ынчалза-даа база Чеховтуң, чеховский ол школазының база эң нарын чүүлү болза, иштики ажыл, бодал, сагыш-сеткил ажылы дээр. Ам шын ыглаар, шын аарышкылыг, шын экранга ажылды кылыры дээрге-ле ол актёр, артист кижиниң бодунуң ажылы-дыр. Ону ам шын, ол дээрге ам Чеховтуң чугаазынче дээр чүве, актёр кижи должен внутри жить дээр, орустаар болза, иштинге чурттаар актёр кижи. А Чеховтуң болза, сен иштинге чурттап-даа турар болза, үндүр дээр чүве. Ол дээрге театральный вариант болуп турар. То есть, адыр, бо бистиң көрүкчүлеривиске бөдүүн-биле тайылбырлап турарывыста, ылгалы чүзүнде бар? Ылгалы болза, улуг ойнавас кинога. Сен бодуң кандыг сен, шаандыг турар сен. То есть ол дээрге Чеховтуң ышкаш апаар. Чехов ол-дур. Сен бодуң сен. Чехов чүге дээр, бодуң бол. Өске кижини ойнава. А Станиславский болза өске кижиниң мага-бодунче кир дээр. Кирер. Ылгал ол чүве ол. Ол оюн, ылгал ол. Ындыг ол. Ол дээрни улаштыр ол кинону Америкаже эккелген, Европаже ол мындыг ол чурттар, чоннар канчалдыр ону хүлээп алган? Ийе, Германиядан долгады, оон Америкадан долгады, Франциядан долгадылар. Шупту ол моолдарның болгаш ол солун боттарының ол культуразын сонуургааштар моолдуң, американецтер шупту орус дыл билир улустар менче долгап кээп турду. Сонуургаар аттыг чорду, интернет таварыштыр, социальный сеть таварыштыр чугаалаштывыс. Бо кинонуң кол эки чүвези болза, ындыг бойдус-биле, кижиниң бойдус-биле харылзаазы дээрге, кижи каш черде, каш дошун болза, бойдус-биле харылзаазы улуг болуп турар. Ында болза кол утказы болза, эр кижи кандыг болур ужурлуг? Эр кижиниң кошкак сагыш-сеткилинде чүү барыл дээн шаанда уткалыг болган соонда, бо дириг чурук болза моолдарга чоок болуп тур. Чүге дээрге моолдар болза бо амгы цивилизация, амгы үеде болза аныяк моол аныяктар болза база ол чаңчылын база бичиилеп уттуп, Европа талазынче кирип турар апарган. Аңаа удурлугун. Ындыг болуп тур. Чүге дээрге ам шупту кино бүрүзү ам политиктиг, социальный айтырыгны көдүрер ишти. 17, 18, 19 азы бо чылдарда силер оон өске каяа ойнап турдуңар? Ол киноларыңар үнер бе, үнмес бе, азы ындыг чүнүң дугайында? Эрткен чылын болза Азербайджан, Туркмения, Азербайджан, Туркмения болгаш оон Иран талазы-биле база шаандагы улуг бүгү чоннуң база ында тырттырар дириг чурук кинозу международный кинопроектче чалаан база четкен мен. Иран, чаа, Азербайджан талаштыр, Азербайджанның баштайгы ол фестивалынга киришкен мен. Ооң соонда улаштыр Иран. Шак аңаа болза база чаа ындыг дириг чурукче тырттырып эгелээн чүве, ынаар база кол хевирлиг ындыг рольну чалаан. Аңаа ойнап кирипкен мен база, ам чурук-чарыкка-даа тырттырып чедип келген, база ховунуң хоозунче чоруй берген бис, база даглыг черже. Тырттырып-ла эгелээн, тырттырып, тырттырып, 15 хонук тырттыргаштың чана берген мен. Ам кинонуң ам долгажырынга ам 50 хуузун ажылды кылдынган болуп турар. Ынчалза-даа база бо коронавирус деп кончуг бачыттыг аарыг тывылган соонда ол ажыл арткаар доттунган болуп турар. Ам чартыы тырттынмаан, чартыы тырттына бээр деп бүзүрээр артар-ла ийдир ам, дөмей манаар. Ооң соонда ол дириг чуруктуң соонда дораан Казахстанга ужуп келген мен, Алматыже каскадёр деп турар, каскадёрлар дугайында, амыдырал дугайында база телевизионный дириг чурук, телекомпания, Алматының местный боттарының «Алматы» деп телекомпаниязы чалаан, аңаа база бодумнуң ролюмну ойнап турдум. Бодумну ойнап турган Ондар Эдуард деп. Маадырның ады Эдуард Ондар апаар. Бодумнуң ролюмну ойнап турдум, чүге дээрге сценарийин чаа бижип каан болган. Чүге дээрге мен тыва кижи бодумну ойнаар болган мен. Ында болза каскадёр, актёр кижиниң ажылы, ам дириг чуруктуң эгезинде болза ында көрген, ана дыка кааржын каскадёр кижи болуп турар, аңчы ындыг андыг коргунчуг чүүл кээп турар, херек берди кино ойнап каан, каттыржып орар чүүлдер болду. Ындыг болуп турар. Ынчанганда ол ажыл шуут турупкан база. База турупкан. База баары дээш. Ам ол ажылдың каш хуузу? Ол ажылдың шуут чүл 11 хуузу тырттынган. Шуут четтикпээн. Шуут четтикпээн. Ам телевизионный болза ам бо ажыл таваар та болдунар, та болдунмас база билдинмес, чүге дээрге оон сургаан дыңнаарымга шуут ажыл турупкан болуп турар. Ынчангаштың ындыг болуп турар. Ам дараазында база моолдар база чалаан. «За спиной» деп турар, орустаар «Оорга артында бодал» деп. Ол кинога тырттырган мен, ол кино шуут төнде тырттырыпкан. Мен-даа тур, бажы хүн мен-дир, база-ла коронавирус-тыр шыйжап алган чыдырлар ийин. Аптараазында. Чок, бо бо коронавирус дээш ам-даа үш ажылыңар турупкан. Турупкан че, үш дээрге база хөй-дүр ам. Ам чак болурга бо Иран дугайында база ам-даа бичии чугаалаан болзуңарза, ол бичии ындыг солун болуп тур ийин ол. Ол ам международный тюркоязычный чоннарның ажылы дийин-даа, Иранда тюрк чоннуң чонуна шуут 5 миллион чедип турар. Тюрк чоннарның, тюрк чыылган чоннуң ажылы болуп турар, кино тырттырар, хөөкүйлер каш эвээш бичии акша болгаштың ажылын шимчедип эгелей бээрге болдунмайн барган, ындыг болуп турар. Чүге дээрге Иранда болза азербайджан чоннары болгаштың тюрк чоннарындан 5 миллион чедип турар. Ынчангаш оозунуң ажылы дийин. Ам ол арыг боттары ираннарның ажылы эвес-тир ол. Ол Иран иштинде тюрк чоннарның ажылы. База төөгүлүг кино база. Ийе, ханам моолдар келген соонда, Иранга моолдар келген дээр, улустуң турган, тип турган өглер турган деп туруп, мээзи ол ховуну көрүстү. Моолдарның аңаа эжелеп алгаш келген черинге келгеш, аңаа тырттырган. Ам озунда төөгүзүнде моолдар база боттарының кандыг изин арттырып каан дээштиң, мен ынчалдыр роль берип каан. Мен ам моол кылдыр кылып турган-да. Ийе. Ийе, ынчангаштың база төөгүлүг ындыг болуп турган, кол сценарийинде база, кол бижип каан чүвезинде база, ажылында база мында чүгле арабтар эвес, моолдар база чурттап турган деп ындыг төөгү кирип тур. Чүге дизе база ол Иран дээр ам улуг чурт орда болза ам, перс культура бар, араб культура бар, тюрк база культура бар. Ынчаш ам ынчаш кылып турар ол. Моол дээрге тюрк, моол иштинден тюрк келгештиң, эжелеп алгаштың, ында чурттай берген бүдүн чон тараан, бүдүн тюрк чону мынча хаара дуугаштың, Иран иштинде чурттай берген деп. Ынча турда-ла араб чоннар база халдаашкын кылып турар ындыг хевирлиг төөгү. Ынчап кылдыр ам ол дээрге каш дугаар век чүве? Ол база ханам 13 дугаар, 14 дугаар век, төөгү төнчүзү, 13 дугаар вектиң төнчүзү. Ынчап кылдыр база Чингис-Хаанның төнчүзү ханам. Бераси сонда ам кандыг-дыр бо Казахстанга база ажылдап турган силер, Моолга база, Иранга база, оон ол бо бистиң оон бо ол якуттарның база дээш ындыг ол бо ылгалы чүзүнде? Улуг ылгал-даа чок чүве. Ындыг бе? Кино дириг чуруп-тур, ылгал чок, ажыл дөмей. Ында ам чүл ылгал дээрге чон бүрүзүнүң бодунуң аңгы культуразы ылгалдыг боор ол. Ол ында ылгал чок. Дөмей-ле сен ышкаш база араб чедип кээр, сен ышкаш якут орар боор дөмей-ле. Сен ышкаш чугаазы өстү катым. Мен ам өске чоннар-биле ажылдап турар сен билир боор. Чижээлээрге туркмен ол чедип кээштиң, сени чугаалажыр көөр, кымга дөмей чорду көрүнген. Ролан Ооржакка дөмей дээш база өттүккө дөмей боор дөмей-ле. Чүге дээрге бис чаңгыс делегейде чоруур чон бис. Чүл ана аңгы культуразы бир аңгы боор, чип турар чеми бир аңгы боор, ижип турар суу бир аңгы боор. Ол-ла читтиң ылгалы. Ынчап кээрге моол-даа режиссер, якут-даа режиссер, казах-даа, иран-даа режиссер база ол. Ылгал чок. Дөмей база-ла дөмей. Дөмей-ле ылгал чок боор. Ам дириг чурттуг чүве ам эки, шыырак үндүрүп-даа бодаарзым, эки бодал херек ол-дур. Сагыш-сеткил шын ажылдаар. Режиссер база ол. Ылгал чок. Дөмей база-ла дөмей. Дөмей-ле ылгал чок боор. Ам дириг чурттуг чүве ам эки, шыырак үндүрүп-даа бодаарзым, эки бодал херек ол-дур. Сагыш-сеткил шын ажылдаар. Эки, эки, ол команда ындыг-дыр ам. Ам бо мындыг чүве база бар ам. Ам бо силер ам чүү деп бодаар-дыр силер, Тывага кино деп чүвени сайзырадыр болза, кайы хире сайзырап шыдаар хевирлиг-дир азы? Ийе, ол айтырыгны чеже-ле көдүрген бис, ол айтырыгны чеже-ле чон база салып турар. Тывага ам дириг чуртту сайзырадып болур ийин. Ам бо эгелей берген үези. Мен шагда-ла меңээ улустар чугаалап турган, ам дүрген эгелээр-дир дээрге, мен ынчан ам шуут далаштырбайн турган мен, чүге дээрге таптыг ам сонуургаар аныяк оолдар эңдерик чок турган, ынчан ам тыдып турар шей. Аныяк сонуургап турар оолдар бар. Чүге болбас деп, оларны деткип болур. Ону ам чүл-ле Яблок күрүнениң ажылы кылдыр киирип алгаштың, күрүне талазы-биле бис улусту идип, шимчедип, күрүнениң ажылы-дыр дээш, ынчаар кылдыртыр болза, улустар күш эптиг бар чүве ийин. Күрүне ажылы улуг болуп турар. Кинога күрүне ажылы херээ улуг боор чүве ийин. Ажыл улгады бээр, күш эптиг бар. Алгырал болза ындыг сонуургалдыг оолдарны бичии-ле база өөредип аар, бир-ле чүвеге өөредип кылдыртып, чижээлээрге Москваже баргаштың, Мосфильмге өөренип аар, бир эштеп өөренип аар, эки чүве ийин. Ынчангаштың төлеткеш, күрүнеден чак баар болза, ол кижиниң ажылын чоруп эгелээр кол чүве. Кол ажыл ол, ынчангаштың сайзырадыр деп бодаар болза, демниг боор-ла, дем херек, дем дээрге ам ында болза бичии-даа акша-көпеек тып алгаштың, чүгле бээр кирип октап турар болза, кино дириг чурттуг чүве-ле. Ында кол-ла чүве дээрге ам аштанып чемненир, оон херек болза бензин, ол солярка дээш ындыг-андыг ажылдар чоруур боор, техника бо, ындыг-андыг флешка, флашка, коркалар ынаа көвей херек боор. Ам актёр кижи гонорар дээрге, ам актёр кижи чер-чуртун сайзырадыр, дирижёр сайзырадыр болза, ол кижи чүге халас ажылдап болбас деп. Болур ажылдап. Ынчап кээрге силерге тыва режиссёр чедип кээштиң, киржип кааныңар дээр болза, ол дээрге ханам чугаалаар болза, ханам чаңгыс бичии өртээ чиик боор азы халас ойнаткаштар, а Ирандан кижи чедип кээр болза, өртээ Өртээ өске, өске, база чүге дээрге ам күрүне, өске чурттар өске актёрну чалап аар дээрге, ол ам акша бар улус-ла чалап аар ужун. Бис ам чалап шыдавас бис, акша бис бар эвес. Ылгал ол чүве ол. Ынчангаш оон ындыг болур. Ам бистерде база Тывага база чөп болбастан, мен чижээлээрге ам бо бичии видеоклиптер, мындыг солун ырлар аразында видеоклиптер, я, киржип тур шей мен де, мен эки багайда база, чүге дээрге оларның аныяктарын деткип, база ам шын ажылдап өөрензин дээштиң, айтырыын айтып берип турар мен. Чүге дээрге ам шак оон эгелээш, видеоклиптен эгелээш, шупту чүүл ам, анаа чүге болбас деп дирижёр ам, мен бодаарымга ам бо чылдарның соонда ам шимчеп эгелей бээр. Ажырбас, мен ону дыка эки билип тур мен, чүге дээрге 2020, 21, 22 чылдарда шуут шыырак ажылдай берген турар бис. Мен ону шагда санап билип ордум, мен ону билип ордум. Чүге дээрге сонуургап турган оолдар мен ам социальный сетьте талаштыр аныяктарны тыртыптарын көрүп турар мен. Мен оларны дүрген кылыр дизе, кинода ынчаар дүргедетпейн тур мен. Чүге дээрге олар боттары биле бээр дөмей-ле. Чүге дээрге социальный сеть дээрге-ле бүдүн делегей чей. Ону өөренип көрүп аар база дөмей-ле. Ынчалза-даа база бистиң күрүне база, күрүне, Министерство культуры, Чазакта база ол хөөкүйлерден бичии акша-көпеек бергештиң өөредип аар болза, бис эки профессионал кончуг шын ажылдап, бисти ынчан үндүрүп ап болур бис Тывага. Ынчап кээрге бистиң база чоорту Тывада база бичии операторларның саны көвүдеп турар. База көвүдеп турар. Эки чүвези, эң кол дээрге опыт апаар. Ынчап кээрге актёрларны дээр болза, Тывадан көвей актёрлар орус-даа ол улуг ажылдарга киришкен болуп турар. Ам база ол актёрлар дугайында ам силер ам чүү деп болур силер, ол кайызы шуут ындыг ол көөрүңерге ам база ындыг улуг востребованный боор херек хевирлиг-дир. Ындыг чажыт, ындыг эртен соң-даарта база шуут ана улуг ана ындыг шуут ындыг актёр кылдыр алдаржый боор хире деп ындыг кымны санаар-дыр силер? Ам Тывада ындыг актёрлар бар. Ам чүге дээрге ам кино дээрге болза, мен мынча деп бодаар-дыр мен. Ол болза ам ажылдар болза база ында хана мага-бот херек чүве-ле. Ол ам чижээлээрге орустаар болза ам фактура дээр-ле, фактура херек, чурукчу кижи болза фактура дээр че, база ындыг херек. Бойдустан ындыг фактура херек чүве база ам дирижёрлуктап чүге экранга, чүге дээрге ам актёр кижи ам чамдык актёрлар бар. Көрүңерге, амыдыралда көөрге, шуут дүрзү-даразы-даа билдинмес, көңгүс орта көзүлбес, а иштинде таланты коргунчуг боор, ол салым-чаяаны дыка күштүг боор. Ындыг улустарың бар боор. Ам экранга тырттырарга ындыг узун күш чок база болуп болур. Салым-чаяан көвей ойнавайн баар чүве экран кинога. Ынчанза фактураже көөр, ынчангаштың ол кол-ла чүүл ам Тывада бистиң кино дирижёрлук кылды база фактуралар көрүңер болза эки, ам кол фактура дээрге ам анаа-ла кижи бүрүзүн, актёр бүрүзүн тырттырары, кудумчуда безин бирден анаа кылча чоруур дыка тускай дүрзүлүг эр кижи, кыс уруг кылаштап чоруур шей бирден. Таптыг көрүңер-даа, кыдыг-кадыынче, мурну-маңнынче көөрге, ам экранга чараш боор ужурлуг че. Чүге дээрге ам делегейде эң чараш чүүле делегейни, орустаар болза ам, красота спасает мир. Ол ыяп даянып аар. Кайы-даа дирижёрлук кинода черле ону көөр чүве. Кижи бүрүзүн тырттырар болза, кино дээрге анаа ындыг чүве бар. Ам бо корей кинолар, кыдат киноларда артындан көөрүвүске, соонда чаңгыс аайланып турар биске. Ам бис оларны орта танывас, билбес-ле бис. Ынчалза-даа таптыг көрүңер даан, ында фактуралар бар. Улустуң ол ана бойдустан, генетиказындан ындыг тускай мага-бодун көөр аан. Ам бо театрда-даа болза, катай силер-биле ойнап ажылдап турар улустар бар, ол улустар ол киноларда-даа ойнап турар. Ам кымны силер болза шуут ана ындыг-дыр аан, шуут дег фактурный-дыр деп шыдаар силер? Ам фактурный улустар бар, эндери кыс уруглар-даа бар. Чүге болбас, бис тываларда база фактура бар дейм. Тыва фактура дээрге билир-ле бис, бар. Бар, ында тускай боор дейм. Ону канчаар көрүжү, канчаар шын орустаар болза ракурс дээр болган кыдыы, кайы-кыдыын алыр, шын аптарындан хамааржыр. Ол көөрү чедир ам сени көрдүм, ындыг көөрү ындыг фактура чок ол-дур ийин. Мурнун алырга шуут фактура чок боор. Кыдыын аптар фактуралыг база бар, дедир база болуп болур. Оон артын аптар вообще бир аңгы фактуралыг. Ындыг чүвени бо операторлар көрүп билип аар болза, кино дыка чараш болур. Ам мындыг айтырыг. Силер ам, силерни көөрге, колдуунда силер ам бо даштыкыда ойнап турар силер, ам орус ажылдарга ындыг киржир күзелиңер бар бе азы ынаар чүве? Ынаар шоолуг киришпейн турар мен. Чүге деп, чугаалаан чугаалап бээйн, ам мында политиктиг ажыл-даа чүвени кылбайн турар мен. Ам бөдүүн тыва чонга утказы бөдүүнчү-дүр, тайылбырлап көрейн. Чүге дээрге ам бо бистиң Москва, Мосфильм болгаш оон хууда улустарның ажылдары чогум эки ажыл бар аан. Бо бистиң Россияда ынчалза-даа болза яап-ла азиат чон боорга-ла яап-ла багай кижи ролю боор. Яап-ла багай кижи, яап-ла бир хамааты өске сөөк кижини бастып ойнап турарга, яап-ла ынчаар тырттырар, политиктиг ажылын киирер. Мен аңаа яап удур мен. Чүге дээрге мен болзумза бо азиат чоннарны алдаржыдып, чүгле тыва эвес, өске азиат чоннарны алдаржыдып, улуг полководецтерни ойнаар болгаштың. Ындыг болган соонда мен ол ындыг тывалар болза ындыг аңгы чадага турар чүве-дир ийин. Ынчангаштың ам сен ам кинога яап политика турар болган соонда, ону яап-ла дыка оваарымчалыг, номчуп, оваарымчалыг, ону бодуң улус-биле сүмележип тургаштың ындыг ажылче кирер болза эки. Чүге дээрге ам бис улуг күрүне, чурт Россияга хамааржыр-даа болза, ындыг политикалар бар шиидемей-ле ам. Ол черниң үрээр деп бодаар болза, ол черниң чүгле ам бо актер, азиат актер азы орус актер болза, шак ындыг чүүлдү бичии даяндыр көрүп ап турар болза эки. Бистиң нациязын, бодунуң нациязын черле бичии-даа болза, нациязын черле кижи баскыратпас ужурлуг, хоржок. Ынчангаштың яап сценарий кээрге, яап номчуп киирер мен, оон соонда чижээлээрге ам «Коловрат» деп мындыг бир кино чалаан, база рольче. Оон соонда «Золотая Орда» деп бир кино чалаан, сериалче. Шуут ынавадым. Сценарийин номчааштың, харын-даа ынаваан мен. Оон ол режиссерлерим долгап турар, холда тудуп турлар. Харын-даа ойнавазың мында. Чүге дээрге мен ындыг кинолар ойнап турган соң, мээң даштыкы чуртче оруум дуглаттына бээр. Чогум ана, ийе, шын деп бодаар мен база, чүге дээрге даштыкы каш-даа ындыг актерлар бар-ла болгай, именно ол сценарийлерин албан шилиир. Ийе. Ынчангаш яап бо политиктиг ажылдыг кинону тырттырыр болгаштың, ол чүүлдү дыка оваарымчалыг ажылдаар кижи. Ийе. Ам ынчап кээрге, Москвадан силерже долгааштың, ам азиат эки рольду ойнаптыңар дээр болза, ажырбас-тыр. Ийе, ам чүге болбас деп болур. Ынчаар ам эки роль дээрге-ле яап эки болбазын деп. Роль багай-даа болуп болур, ынчалза-даа болза ол бичии буурай аймак чон азы улуг аймак чонну черле бастывас болза, ынчан чөпшээрежир. То есть ынчап кээрге, Москвадан долгааштың силерге ам бир азиат азы тыва бандитти ойнап каалыңар, ол ындыг хоойлу өөредип бээр, ойнап каалыңар, ам чүгле ол кижи болза ам кино боду эки боор болза, ажырбас чүве бе? Ийе. Чүге болбас, анаа ийин, улуг бодаашкын-даа чок чүве ийин. Ам кол чүүлү болза, бижип каан ол ам сценарийни шуут дыка таптыг номчуур. Сценарий сижем багай-даа сеткилдиг бижип болур, эки-даа сеткилдиг бижип болур-ла, эле. Сен ам аңаа яап чагыртыр апаар сен. Актер кижи: «Чок, мени сценарий эвес, өске бижи» дээр, ындыг эргим чок, чок бол. Чок болчу. Ындыг болуп боор. А бо аразында база бир ол айтырыксап турарым дээрге, ол ындыган дуу даштыкыда-даа эскерип турарга, ындыган шупту ол дуу ол Чингис-Хаанны ойнапкан соонда ол Чингис-Хаанның чуруу шуут анаа нептерей берген-даа. Мында кайда-даа чоруп турар, кандакты кайда-даа көөрге, кайда-даа шуут ол бөлүктерде ол чурук чоруп турар боор. Бир бөлүкте көөрге, шуут ол Чингис-Хаанның ойнап кааныңар ол чурукту алгаш, улустуң Крым-даа, Крым татарлар-даа салып алган боор, уйгур-даа кылдыр салып алган боор, казактар, бистиң казактар-даа салып алган боор, моол улузун моол-дур деп келген боор, шупту ындыг кончуг тарай берген, ам силер ону канчалдыр көөр-дүр силер, чүү деп бодаар-дыр силер ону? Харын шак ол чүвеге мен белен турган мен. Чүге дээрге ол Чингис-Хаанны ойнап тургаш, ынчан билип каапкан, режиссёр-даа, продюсерлер ажыы чугаалай берген дийин. Бо Эдуард Борисовичтиң ам дүрүзүн бостар ап эгелээр деп. Ынчан чугаалажы берген. Ол 2001 чылда-ла чугаалажы берген. Чүге дээрге ынчан таанам ханам чугаалап турар мен, актёрнуң ол дүрзүзү, орустаар фактура ол дийин. Ол-ла чүвени ойнаар чүвези ол, ында улуг салым-чаяанның херээ чок чүве. Ындыг болуп турар. Ынчангаш ол ажыл болуп чоруй баар чүве. Эс ынча дээр чүве, бир кижи сеңээ дыка аайы-биле болза, сен ол кижини яа өттүнер апаар сен. Ол чүве-дир, бойдус чүве ол. Ында яа туй ол салым-чаяан дилеп, анаа коргунчуг ойнаар дилеп, кызып калайырга чүү-даа болдунмас болчу. Ынчангаш ана бөдүүнү-ле сценарий-даа бижиирде, бөдүүн амыдырал-чуртталгада чоннуң сеткилинге дээптер, чонну ыгладыптар, чонну бодандырыптар чүүл херек чүве ол-ла. Кол-ла чүүл ол-ла. Ында бирээ чок. Улустар космос казып олар, ол үеде ам Голливуд космосче бодай берген шей. Ынчалза-даа база кижиниң мага-бодунга ол бодунуң ол ыглап-сыктап турар черинге кирип каар, космос дөмей-ле, американнар дөмей-ле. Олар ам билир болуп турар ийин олар. Ам технология шыырак болгаштың. Ам бистен ындыг чүве кайда-даа болбас. Ынчалза-даа бис ам бойдус-ла бис ону ап болур бис. Ооң күштүг болуп болур бис. Ам ындыг чүве ынчап кээрге, ол чүве аңгыда ам бо ол чуруктарга даянгаш, шуут хөй ындыг Кыдатта-даа, кайда-даа водка-вадка саап турар деп чүве дыңнаан мен, база чиксинип-даа турган мен. Ам ол чүве хамаарылгаңар кандыг, оон ындыг сайгарыышкын-даа эдилеп турган дээр ам. Түңнели кандыг? Харын ам ол чүвениң бир дугаарында маңаа Тывага водка үнген чүве, билир сен. Мээң чурум-биле водка Тывага үнген бир дугаарында. Билир мен, Кыдатка-даа эвес, Моолга-даа, каяа-даа эвес. Тывага, маңаа Кызылга үнген чүве. Мен ам олар-биле база хоойлу-дүрүм таварыштыр, база суд таварыштыр, база шиңгээдип чугаалажып турган мен. Ооң соонда соксаткан. Ооң соонда пиваже база кирип октапкан болган, база турган. Ол чүве ам, ооң соонда Кыдат, дой ол Моол, өске чурттарда база бар, Казахстандан эгелээш шай-шуйда безин киирип каан. Ам наа сүмелешип чугаалажырга, сээң чурууңну башкы чуруп алган боор чүве дийин. Компьютерный графика-биле чуруп кааптар. А сен ам судтажып, мээң чуруум чоп мында киирип алган силер дээр болза, сен эвес сен, бис ана чуруп алган бис деп каар, сен ам канчап-даа судтажып, сен ам бо өске чоннар талазы-биле Россияда ол судтажыышкын ажыл кылыр дээрге дыка улуг берге ажыл-дыр аа, та мени чуруп, та канчап турзун деп, ана херекке албастап калган. Чүге дээрге ам чаа, канчап чоруп турар ийин ана. Чурукту чурааш, бичии каш эзин өскертип берген. Ол-ла чүве дийин, ол-ла чүве дийин. Чаңгыс бир дижин ап кааптарга, өске чүве апаар сен. Ол шаандагы чүве башы, ол футболкалар Абибас апаар. Ол-ла чүве дийин. Ынчангаш ам сен Кыдат-биле безин судтажып аласың. Ийе, ол чүве дыка берге чон ай корун. Мен ана шуут арыг чуруумну салып алган дийин. Ана салып алган водка-даа, ам водканың градузу 68 градус, ай, үүп каар шуут чонну чергеже. Чингис-Хаан деп бижип алган. Ам ооң соонда моон Кыдаттан кээп турар эш-өөрлерим-даа, ындыг улустар, эштерим-даа бар. Даштыкыдан сүмелеп чоруур. А бо Кыдаттан сен кыдаттар-даа месилээш шыдавас сен, олар миллиард сен чааскаан сен деп каап октайн бир. Чүге дээрге ол японнар-даа судтажып турган ол Тойоталары дээш, немецтер-даа ол Адидастар дээш. Ийе, харын ол дээрге улуг бизнес ийин. Ам менде улуг бизнес чок кижи мен. Ол дүрзүң дээрге улуг бизнес эвес ийин. Көөрге, харын чогум. Ам аныяк билир ол кино айтырыынга эгелээр болзувусса, ам чогум ындыг Тываны дуу кайы хире сонуургаар боор-дур ол моолдар, ындыг ам дараазында Тывага келгештиң база Тывага кылыр, ажылдаар бис дээштиң аазадып азы чүү дээр чүве-дир? Харын ам моолдар черле Тываны эки билир боор. Чүге дээрге ам өске политикада ажылда моолдар-биле кады ажылдап турар бис. Уран-чүүлде ажылда болза, ажылда, спортта ажылда шупту дөмей болгаш ында шупту тудуш бис моолдар-биле, ынчанганда дириг чурт талазы-биле харын бо тудужуп кирипкен бис, ажырбас. Оларның сонуургалы бар. Маңаа Тывага база дириг чурт тырттырып, чижээлээрге, бистер база маңаа каш, ханы бичии каш акша-көпеекти тыпкаштың, моолдар база 50 хуузун алгаш, бис база 50 хуузун алгаштың, Моол биле Тываның дириг чуртун чүге тырттырып болбас деп болур. Ындыг чүүлдү киирер деп бодаар болза, бистер баштай эгезинде кол чүүлдү бистер эгелээр болза эки. Моолдар эвес, бистер эгелээр болза эки. Ам моолдар бистен тырттырайын дээш, моолдардан манаарывыска база болдунмас. Чүге дээрге моолдарның чанында янзы-бүрү аңгы күрүнелер бар ши. Олар күштүг, күштүг болгай. Бистер ам аңгы Россияга хамааржыр бичии күрүне бар-ла болгай, ынчангаш ол чүүлдү бистерниң боттарывыстан хамааржыр. Че моолдар-ла ажылдаар дээш, бистер эгелээр болза, моолдар ынчан кирип болур. Ол мындыг че, ынчан ол дыңнаан мен силерден, «Бардо» деп кино үнүп кээрге, бир дугаарында Тывага ындыг тускай аңгы показты кылган, орустап чугаалаарга, закрытый показ дээш адаар. Ол дээрге ам кинонуң дуу ол эгеки дем ол премьеразы-даа эвес аан. Тускай чүвезинде. Ам ол чүл ол ындыг закрытый показ деп чүве дээрге ол чүл Россияда бар чүве. Өске чурттарда ындыг чок. Ол ындыг закрытый показка силерни ындыг шуут албан-даа келген деп чүвени дыңнаан мен. Ийе, бардым. Артынга чаштынып. Чаштынып көрүп ордум, ийе. Деп, ийе. Көрдүм, ийе. Ийе. Ам ол кино улаштыр база бо дем ол хөй ындыг чурттарга дуу ол онлайн-даа таварыштыр үнген, Иви, Мегого, Бардо. Ам ол Девис-Авр школдар дээшиңен. Ам ол чүвени ындыг көргеш, ам чүү деп бодаар-дыр силер, кандыг? А бо «Бардо» деп кинону болза ам, ийе, мен кол чүвези болуп бижип каан сценарийин сонуургадым. Ийе, эки ажыл ам, эки болган, бо ажылды ам бирги базым деп санаар-дыр мен. Чүгле бирги базым-дыр бо. Ам-даа 10 хире базар бис. Ол кинодан артык кылдыр кылыр деп бодаар бис. Ам-даа 10 хире базар бис. Ынчанган соонда шак ол «Бардога» даянып алгаштың. Чүл ол дерем дуйн дириг чурук деп чүве, чижээлээрге бир режиссер азы бир оператор, продюсер кижи бирги кино, дириг чуруун үндүрүп азып каптарга, чон сонуургай бээрге башкы-ла, чаңгыс аңаа даянып алгаш кылып туруп берип орар киноларындан. Ынчап мээң күзелим болза, ону даянмаңар. Шуут чаңгыс айланмаңар. Ол чүвени чедир октап туруңар вообще. Уттуп туруңар, мен ындыг кино тырттырбаан дээш бодап кааштың. Чаа кино тыртып алза, боттарың билбес силер, көөрге, ийи-үш-даа, 10-даа базымны кылып каан болур силер. Ам ындыг айтырыг, ам ынаар чүге албан-даа ийне чаштынааштыңар? Ам чүге дээрге көрүп турар улустар бар-ла болгай дээштиң, бодум чаштынып артынга олурдум, чүге дээрге ам улустар бар, чурукка тырттырайн, каян дээштиң, ындыг-андыг улустар бар. Ам чүге дээрге чажыт көрүл деп, оон соонда ол чажыт боор ужурлуг эвес чүве. Утказы ол чүве. Ам ындыг айтырыг ынчап келир. Кай ол ындыг Чингис-Хаанны ойнап кааныңардан бээр безин ам 10 чыл безин чедип тур бе? Чок, 27-де бардым мен бе? Ийе, ындыг. Ам-даа улустар селфилежир дээштиң кээр чедир бе, аныяктар азы. Ийе, ханна улустар бар, ийе, чурукка тырттырыштыр турар мен ам. Интернет таварыштыр чуруктажыр, октажып турар мен, ажырбас. Чурукка мени кудумчу тырттырар, мен чоктап бээр. Азы мен тырттыргаш октап бээр деп турар, чүге дээрге, ийе, ам тываларда ындыг чүве бар, ийе. Ынчалза-даа болза өске чурттажыр чораан, танып каапты чорду кижини дораан. Шуут дораан танып каапты, аэропорттан үнүп кээримге-ле. Ындыг чорду. Ам бо Тывада болза ам черле ындыг чүве, бодунуң өөденги кижи боду өдек болур, ынчангаштың маңаа кол канчаар-даа сылдызаар аан, херээ чок. Сен өдек болган соонда өдек боор сен чуртуңга. Ол ынчап көдүргем, ындыг ол Чингис-Хаанга ойнап каан соонда улус дег көвей шуут ындыг маңнажып кээп чоруп турган бе азы ам бе, азы кайы үелерде кандыг ол черлер эрткен ам ол Чингис-Хаанга ойнап каан соонда улус дег көвей шуут ындыг маңнажып кээп чоруп турган бе азы ам бе, азы кайы үелерде кандыг ол черлер эрткен ам улуг черге кижи ойнап баргала, чонуң база сонуургалы отуп кээр, база катай тыртыжыр азы ындыг дээштиң, автографтан дээштиң бээр силер бе дээштиң, шаанда болза ындыг. Ам амгы үеде амыр чедин, телефон тудуп алгаш, шак кылыр, ол-ла, автографтың-даа херээ чок. Ынчангаштың болур-ла. Селфи деп баш. Шарт дээш, оон сени контакты дой ол, Facebook дой, Instagram туткаштың. Алло, мен-дир мен деп бар ол-ла. Ынчангаш амгы үеде бо сайзыраңгай үеде ынчангаш ол улуг автографтың-даа херээ чок апарган чүве. Ам чак билирге, ынчан Чингис-Хаан соонда чогум автографтар турган, ынчан ап турган, ынчан берип турган, ийе. Ынчан ам ажыл ынчаар чоруп турган. Яавыла бир аңгы чери бош, бир дугаар «Шын» солунга база кирген мен. База маа автограф ат салгаштың, «Шын» солунга кирген мен дээштиң кылып турган мен. База өске бир «Сылдысчыгаш»-таа солунга, янзы-бүрү мындыг күрүнениң солуннарынга кирип турган болгаштың, мен ону эки билир, ынчан ажыл ынчаар чоруп турган чүве-дир, социальный сеть ындыг чүве турбаан болгай. Ынчаш чүве бистиң социальный сетьтер бо мында солун турган. Бо-даа социальный бир дугаар сеть. Мону ам улаштыр база көрүп, сайзырап база номчуур болза эки болуп турар. Мында социальный сеть база. Бистер база коомда дорт эфиривис база социал четкиде чоруп турар. Интервьювус база чүгле солунга база эвес, ютубка үнүп кээр. Ам бистиң шын солун база үениң шаалы база өскерлип сайзырап турар-дыр. Ынчангаш база бистиң база солунче база улустуң чагыдарын база дилээр ийик мен база бистиң. Силерниң ындыг шуут ындыг чажыткан ындыг, мен бо рольду шуут ана ойнапкан болзумза дээштиң, кандыг ындыг чажыт ындыг күзелиңер бар? Чүге дээрге улустар ынча дээр, театрда-даа болза бир-ле кижи Гамлетти шуут бодап чоруур боор, өске кижи болза шуут ол танцылаар кижи болза шуут мен чок ана ол именно дем ол ана мындыг танцылап каар мен дээр, ам өске кижи болза чок, мен ана именно бо мындыг роль дээш. Ам именно силерниң болза именно кинода именно чажыт ана шуут черле ана бодап чоруур, манап чоруур ындыг ролюңар дээр чүве. Шак ол айтырыгга чаа харыылаар мен. Мен болзумза 48 харлыг кижи-дир мен, 49-таар мен бо чоокку үеде. Бо хире назылап баарга ындыг бодал кирбейн баар. Ийе. Чүге дээрге мен аныяк тургаштың бодалым кирип турган мен, Гамлет ойнаксап турган мен, самнаксап турган мен, ырлаксап турган мен, көвей чыдып каап күзеп чораан мен. Чүге дээрге чедиишкинге чеде баарда күзел көвей болур. Эң кол чүүл күзел, сорук. А мен хире назылап баарга, сен ам күзел-соругуңнуң чартык талазын, хуузун сен ажылга киирип алган соонда, ындыг улуг бодал кирбейн баар. Кол чүүл ажыл, шын кылыр, шын ажылдаар, шын боданыр, шын сеткил-биле улуска чугаалажып билир. Кол чүүл ол апаар. Ынчангаш ол ында ам бо амгы үеде бо роль-биле ойнаксап тур мен, бо театрга бо чүвени ойнаксап тур мен деп ындыг эвес, режиссёр кандыг роль бээр, бичии-даа болза, улуг-даа болза, ылгал чок, дөмей шуптузун ойнаар апаар. Ам ынчап кээрге, ам аныяк үеңерде болза именно күзеп чораан ролюңар дээр именно Гамлет чүве. Ийе, Гамлет ойнаксап чораан мен, 9 кылгештиң Гамлет ойнаксаан мен, тыва дылга Манаска орган мен, ынчалза-даа ол дыка нарын берге чүве болган соонда ындыг болдунмайн барган. Ооң соонда кол чүүл болза театрга болза мен арай ындыг арагачы кижи ролю, чок болза инопланетян, чок болза дириг амытан роль ойнаар, кентавр кижи эвес, инопланетян ындыг рольдарже кирип турган болгаштың, кижизиг роль ойнаксап чораан мен. А киноже ам кижизиг рольду ойнай бердим ши. Оон соонда чүү херек? Гамлетти амдыгаа дээр ойнавадыңар бе? Чок, улаштыр ойнаар, ам Гамлет эвес, ам корольду ойнаар, хаан ойнай бердим ши. Ийе, ийе. Ийе, аайлы. Чок, хана чуртталгада чедин. Сен бодуң болза күзелиң, күзеп-даа чоруур болза, күзел яап эчизинге келбес боор чедин. Күзел-сорукту күштендир деп бадаразы шак ол чүүлдү чүктүп чоруур сен. Шак ол күзел-соругуң ыраап бар-ла чыдар. Ынчалза-даа өске күзел-соругуң сени сүрүп чедип кээр чедип болду. Доозун ыраап чоруй баар. Оон артык күзел-соругуң мында чоруп турар. Чүге дээрге амыдырал ши. Гамлет ойнап Чингисхан экен деди. Ийе, ол ындыг боор чедин. Ол чүге дээрге сен чаңгыс чүүлдү көрүп алгаш маңнава. Маңнаар-даа болза, ол чаңгыс күзел-соругуңнуң артында кончуг күзел-сорук чоруур чедин. Сен бис ону бодавас тур бис. Ол сен чаңгыс экпеш амыдырал чедин. Ам ынакшылда кадай хаванда товарында мен ындыг боор. Өске уруун солуп турда кадайын чаңгыс чоруп турган болчу. Ол чуртталга ши. Ынчангаштың ам мында берген арын чок. Мында бичии бөдүүнү боданып орар ала. Уже театрга ам каш чыл ажылдаан? 30 чыл чоокшулап бар чыдыр мен. Ол бирге 30 чыл иштинде ажылдап келгештиң, ам черле каш-даа ындыг ол салгалдарны көрген ол актёр. Максим Мунзуктуң үези, той ол үеден эгелээш шуптузун билир мен, кончуун көрдüm. Ам билирге, бо амгы салгалдар, ынчангы оон силерниң үеңер чүзү-биле ылгалыр-дыр чогум черле? Улуг ылгал чок. Ылгал чок, шуут ылгал чок. Театр дээн соонда чүгле үениң аайы-биле көрүкчүлер аңгы болур чорду. Ында улуг ылгал чок. Бис дөмей-ле ол школа, ол орган чүүл, ол тыва ырлар, тыва шиилер, өске чоннуң шиилерин ойнап чоруур бис. Чүгле режиссернуң көрүжү ол өске чонну канчаар сонуургап турарыл дээрге-ле чон өскерлип турар. Ол чондан бис хамааржыр бис. Ынчап билирге, көрүкчүлер өскерле берген, ам ана ол Ол ажыл артып калган, ийе. Ам ол өскерген чонну канчаар бис сонуургадыр ажыл чүгле режиссер, чурукчу кижи кылып турар. Оон чогаалчы кижи. Ол ши, а бисте актёр ажыл дөмей-ле, ында ылгал чок. Ындыг ылгал чок. Ынчап келирге анаа чугаалаар болза, актёр дээр ам пластилин ышкаш апаар. Ийе, ол-дур, ийе, пластилин ол-дур. Ийе, ол-дур. Ам театрда көрүңерге, көрүкчүлер кандыг апарган-дыр? Бо коронавирус мурнунда чон дыка театрларга чорду. Ам бо чыл соонда канчап баар чүве, коргужар апаар чүве-даа, билбес мен. Ынчалза-даа идегеп турган театрын дыка сонуургаар, чүге дээрге ында аныяк-даа актёрлар, хоочун-даа актёрлар, бистер мында элээн көвей бис, ажырбас, чон-даа ажылдаар. Ынчанганда ынча деп чыган, кажан-даа телевидение, солун-сеткүүлге, социальный сетьтерге чугаалап турар болза, театр дүжүп каар, театр деп чүве кажан-даа турбас деп санаар чүве. Чок, театр турар чүве-ле. Кижи дириг болган соонда театр турар. Бистиң амыдырал база театр-дыр, дөмей-ле. Сен амыдыралда база мегелеп тур-ла сен. Бир-ле чүвени шын эвес кылыптар, частырыг кылыптар сен. Чүге дээрге театр дээрге яап турар чүве дийин. Театр ам кажан-даа болбас, мындыг берге үеде театр дүжүп каар деп меге чүве-дир. Театр дээрге сен бодуң-дур. Театрдан 100 чыл ишти улус ам дүжүп каар деп келди. Ынчанмас, дүшпес, ол чүве дүшпес. Дириг чурук кино дээрге база дүшпес. Ол дээрге база дириг чурук дээн амгы боор ол чүве. Чүге дээрге дириг чурукту шаанда чогаадып каан дириг чурук ол база театрның чоннуң көрүжүн канчаар шын кылып алыр дээрге база ол кылып каан, ол дөмей-ле дүшпес. Кино база кажан-даа дүшпес. Чүл ам чон өскерлир аан, чоннуң көрүжү өскерлир, чоннуң көрүжү дээрге меңээ ам чымчак кресло херек, кадыг кресло херек, чыдып көөр дээш. Ол чүве ылгалы ол. Оозунуң чүвезинге чагыртыр апаар бис. Чоннуң ол ылгал чок база. Смартфон тудуп берип, ол ынчап баар, ынча ындыг боор. Ындыг бо дорт эфирлер база салыр боор, театр ам улус кайы хире көөр боор чүве-дир, ону сонуургаар боор. Ийе, хандан боор. Дорт эфир деп. Инстаграм мен аңгыланыр. Ол чүүге ханнам чон-биле чугаалажып, театрның ажыл-ижи чон-биле сүмележип чугаалажырынга дыка тааржыр чогум. Дорт эфир. Ынчалза-даа болза профессионал актёр, ынчалза-даа профессионал актёр кижи бодунуң салым-чаяанын көргүзүп, халып-шурап экран, бо мындыг прямой эфирге ынчаарга болдунмас чорду. Мен арай ол чүвеге чарашсынмас чордум. Чүге дээрге ана бо кудумчуда кыштап чоруур бөдүүн оол сенден артык ойнап каапкан болур чүве. Билдингир утказын. Ол экран деп чүве ол чүве дийин. Ынчангаш, ийе, ынчангаштың аңаа кызыдыр-ла профессионал ажыл кылдыр ынаар Инстаграм чүве көрбезиннер. Сен ам профессионал актёр болзуңза, сен ам аңгы тырттырган, аңгы кылган ажылыңар аңгы ажылдаар ужурлуг чүве. Ынчанган соонда ол прямой эфирде чон-биле сагыш-сеткил чугаалажыр ол-ла. Ам ырлаар кижи ырлаптар, ажырбас. Ырлаар кижи ырлаптарга чараш, ажырбас. Ам ыры-сам дээрге чогум ажырбас. Ажырбас, ыры-сам дээрге ам салып каан чүве, ажырбас ам. Ам актёр кижи арны-бажын бүрүштүрүп-ле ам ынчаар арай мен таарзынмас чордум. Ынчалза-даа болза дорт эфирниң эки чүвези, сен ол көрүкчүлерни салбайн турар сен. Көрүкчүлерни салбас деп бодаар болза, дорт эфирни чугаалажып чоруур, мынчаарында тырттырып алгаш, бодумну бо мен мында терек адамны чыдыр мен, көрүңер даан, бо мен мында бо кат-чимисти чип орар мен дээрге, ол анаа көрүкчү сонуургай бээр-ле ол ынак артизин. Чүге болбас деп. Ол ынчап келирге ам шиини болза черле анаа ол ындыг бо дорт эфирлер шиини болза анаа именно театрга четкеш көөр болза. Ийе, ынчаар көөр болза экен, шииге телевизор, телефондазы көөрге шии эвес болур. Ол дээрге анаа тырттырып каан. Мажыл орган новости дээш-ле, ындыг медээ дийин, медээ апаар ам. Чоок актёрдуң чоок үнүн дыңнаксаар, диригге дыңнаксаар-ла, театр дээрге дириг организм чүве. Ынчангаштың ол чүүлден ынчаар дыка берге, ынчангаштың ону яап келгеш, театрга көөр болза эки шии, концертти, чүге дээрге анаа мындыг чүвеге база ханам видеоклип тырттыргаш, кино тырттыргаш салыр болза, ынчан ынчаар көрүп боор. Чүге дээрге мында бир аңгы боор. Мында технология деп чүве аңгы бар. Ам чогум ындыг черлерге база боор, черле чогум кижилер база шуптузу эки база болбас ол, черле аразында ханам кандыг-даа улус бар боор. Дем ол адааргак-даа сагыш-сеткилдиг улустар турар боор. Ам оон бис ам, силер ам ындыг адааргак сагыш-сеткил деп чүвеге хөй катап таварышкан силер бе азы? Харын хөй-даа эвээш-даа эвес, ындыг чорук черле бо чанынга чоруур чүве. Хөй-даа эвээш-даа эвес. Хүннүң чоруур чанынга ындыг чүве. Ам эң албан кайда айтып берген боор. Чүге дээрге мен чоп айтырып орарым ол дээр. Ам улус ханам ындыг анаа Колдук кезии улустуң ажылы көзүлбес боор аан. Чолаачы-даа кижиниң, бистиң безин ажылывыс ам-даа солун, сеткүүлдүг, хөй улус номчуп-даа орар болза, бистер дээрге именно ону бижип каар болгаштың, анаа чүгле ындыг адывыс үнзе үнерден башка-даа. Ам актёр кижи дээрге уже шуут ол-ла, шупту чон аарны-бажын көрүп чоруур боор аан. Көрүп туруп, ынчангаштың ол чер силерге ам черле хөй дээн, ам кандыг ындыг таварылгаларга таварышкан силер, ам чугаалаар болза-даа, ындыг канчалдыр улустар чаңнаптар боор-дур ам. Ындыг хөй-хөй ол рольдарга суг ойнап каапкан соонда. Ийе, харын ам кол чүүл болза кижиниң ажылынга ындыг харын кара чүүлдер келирге арай багай чорду. Ындыг черде таварышкан мен, ийе, ажырбас. Ынчалза-даа база шак ону месилдежип өөренген мен, чүге дээрге ында ийи чаңгыс кижилер боор ындыг че. Адарак сеткилдер ийи чаңгыс улустар үнер боор. Чижээлээрге база сээң чаныңда чоруур актёр эжиң чеже-даа адаргап турза, ол кижи сеңээ багай чүве кыл шыдавас аан. Ынчан ам ак адарак сеткил апаар аан. Ам кончуг багай адарак сеткилдерге кижиниң дарга-бошкалар кырында сени башкарар кижи ындыг чүве кылырга арай багай чорду. Ынчан харын дээр чорду. Ол ылгалы ол болуп турар. Анаа бөдүүн чоннуң азы бөдүүн эжиңниң чанында чоруур эш-өөрүнүң адарак сеткилдерге сеңээ канчап-даа дегбес. Чүге дээрге сен ооң-биле кады чурттап орар сен. Ам сээң ажылыңда ажылдап чурттап орар, кырыңда сени башкарып орар кижи ындыг багай чүүлдерни бодап, арай сээң бо кижиниң чуртталгазы баксыразын дээш ындыг ажыл кылырга, ол арай берге чорду. Болгулаан ындыг чүве турган, ынчалза-даа база бо амгы үеде ол чүве харын ам менче чүвелээр арай солун эвес апарган ам. Ам арай ындыг, ынчангаш яап кижи күштүг боор ужурлуг. Сагыш-сеткили, угааны, мага-боду азы күштүг боор болза, сени ынчап шыдавас, ажырбас. Чаа берип берзин. Кино тырттырышкан силер? Ам кино, ам мен харын ам Тывага режиссёр кылдыр бе, ажыы-биле чугаалаксап тур мен. Мен ам театрда режиссёр кылдыр өөренир чылдаганым турган, кино-даа талазы-биле, ынчалза-даа мен ынавайн тур мен. Ажыл берге-дир. Мен көрүп тур мен. Мен ам назы-харым база бо кыры апарган, ынчангаштың мен ам актёр болуп чоруурумга-ла ажырбас боор деп бодай бердим. Чүге дээрге мен ам наа сайзырадып, режиссёр ажыл доозуп, өске чүве кылыр болзумза, меңээ ол бодумнуң көрген, бодумнуң мага-бодумну эрткен ол ажыл меңээ арай сонуургавайн бардым. Сонуургавайн бардым. Меңээ чүгле аңгы ажыл херек. Чүге дээрге чон-биле ажылдаар ындыг ажыл херек, чон-биле, аныяктар-биле ажылдаар. Ол ажыл меңээ сагыжымга эки, чүге дээрге мен амыдыралда база эки бактазы көрдүм чей. Ам анаа-ла режиссёр, ол кино тырттырып, ону ынчаар кылыр болзумза, меңээ ол дыка арай берге болуп турар. Ам чүгле бо аныяк оолдар, уруглар кылып шыдаар ону. Ам бо мындыг айтырыг ам, чон-биле ажыл дээн силер ам, ийе. Силер ам ол хоорайның депутады база болганыңарда, силер ам ол соңгулдаже үнүп кээриңерге, харын деткип турган улустар хөй. Ынчалза-даа мен база черле бо бодум база черле социал четкилерде бар болгаштың база черле көрүп чоруур мен. Ам ындыг силерни ол дээш бактаскап турган улустар база бар, мен номчаан мен, бо бар, бар. Чедип турар. Харын ол чүвени чүү деп бодаар-дыр силер, ам бо политикаже чамдык улустарны дээр, ам актёр улустар азы чүге политикаже кирер чүвел дээр. Чугаалап берейн, кончуг улуг частырыг-дыр бо, депутат кижи политикаже кирген дээрге частырыг-дыр. Мен бо депутат дээрге чоннуң күзелин политикаже бистер киирер-дир бис. Мен ам политикаже кирбейн-дир мен. Мен ана чоннуң күзели чедерге бир кижи берсин, мону кылыр болза эки ийин, Эдуард Борисович, ана бөдүүн чон ынча тайылбырлары, мен ол чугааны алгаштың, ол кылып турар улустарга чедерге, бо мэрияның администрациязынга чугаалаар-дыр мен, кылыңар деп. Улустар мени дыңнаар апаар. Ажыл ол, мен ол чоннуң чугаазы, чоннуң бодалын мен дамчыдар ужурлуг. Ынчангаш мен политикаже киришпейн-дир мен, ынчалдыр. Политика дээрге-ле доо ол административный, доо ол чазакта ажылдап турар аңгы, ындыг политика ажылы аңгы боор ужурлуг. Сен чон-биле ажылдаар сен. Меңээ ол ажыл таарыжыр. Мен аңгы мындыг политикаже кирбейн-дир мен, чүге дээрге доо ол ам чедер бердим, доо ол Единая Россия, доо коммунистиг партия дээш кирер. Сен ам яа ындыг чүвеже кирер апаар сен. Чүге дээрге политика ол дийин, яа кирер апаар. Сен аңаа кире берген соонда, сен чоннуң күзелин сен хандырар ужурлуг сен. Чоннуң күзелин сен, чоннуң чугаа-домаан дамчыдар ужурлуг сен. Ам ынчап кээрге ылгал ол. Ылгал оозунда-дыр. Ам Ол ажыл кандыг болуп турар? Анаа ол ажылдан хоойлу-дүрүм, ол чижээлээрге ам каш акша-көпеек кирип келген дижи, хоорайже, бюджетче, ол акша-көпеекти кайы организацияже киир октап боор, кайы черде орук кылыр бе, азы свет кылыр бе, азы ол чоннуң чүү четпейн турар, чоннуң бир чүзүнге кылыр, спортзал тудар бе, азы культура төвү тудар бе дээн ындыг айтырыглар көдүрерге, бис депутаттар хол көдүргеш деткиир бис ол-ла. Чамдыывыс база удурланыр бис. Чок, чүге мынаа киирбес чүвел деп база. Анаа ындыг ажыл ийин. Ол база чоннуң ол күзел-соруун ол база шиңгээдип боданып тургаштың, чаңгыс коллектив ону шиитпирлеп үндүрер ышкаш. Ынчап көөрге депутат ол аңаа политикадан силер аңгы кылдыр көөр. Ийе, мен ону шуут политика деп санавас мен, чүге дээрге чамдык улус депутаттар политик деп бодаар, ол шын эвес. Депутат болган соонда сен чоннуң сагыш-бодалын, чоннуң күзел-соруун, ол чүүлдү сен ол ажылдап тургаш дамчыдар сен, администрация, аңгы ол чазакка-даа база дамчыдар ужурлуг сен. Ол дийин, депутат кижиниң ажылы кол чүве ол шей. Сен бодуң маңнап тургаштың, политиктиг ажыл кылыр болзуңза, сен ойнадып аар сен. Чүге дээрге сен чонну дыңнавайн баар сен. Ындыг айтырыг: каяа ажылдаары берге боор-дур? Именно депутат кылдыр бе, азы театрга бе, азы ол кинога? Эң берге ажыл меңээ спортчу-даа. Арткан ажыл ажырбас, чүге дээрге амыдырал чүве. Анда өөрени берген, ында билдине берген. Театрда-даа бодуң-биле бир берге боор, депутат ажылы бодуң-биле бир берге боор. Ынчалза-даа мага-бодун туттунуп аары спорт дээрге дыка берге, хүнүң-не. Бодап көрүңер даан, мен ам хүнүң-не спортзалда, дыка берге, аарышкылыг, сагыш-сеткил аарып турар, шуут ам дыка берге. Спорт, чүге дээрге мага-ботту шын туттунуп билир херек-ле. Ынчангаш мен ол спорт дээрге, спортсменнерниң мен шыдамын кайгай-дыр. Ону кончуг спортсменнер дээрге кончуг улустар деп санай-дыр мен. Чүге дээрге бодумда, мага-бодумда ону көрдүм чей. Кызымак спортсмен кызымак болур. Ол ындыг улустар бодаарымга амыдыралда бир-ле чүве чедип аар чыдыр. Деп көөрге база ында ам спорт-биле чолбаза черле ажылдап турар база чолбаза кижи ам актёр суг ам. Черле база. Ол кандай берге ол чолунча дээр. Ооң соонда мында берге, амыдыралда берге чүве чок. Амыдыралда бергеле дээштиң, боттары хамык бергедешкинге алзыр болза, оон-даа бергедеп каар. Ынча бичии бөдүүн, биче сеткилдиг, биче угаанныг, шуут угаан чок болза, угаан чокка чоруурга-ла ажырбас. Ол-дур-ла. Угаанныг мен дээрге арагдай бээр. Коронавирус ол чедип угаанныг чүве. Иран, Иран. А, Иранда. 15 хонук тырттырган ийин, 14 хонук, 15. Ол кинонуң ады-даа билдинмес, ана Иранда чүү-даа чүве кадыр саттык дейн. Салмайн турдум, бир аттыг чүве. Очулдурар болза, ханнам, Терезин дээр. Терезин деди, ол очулдурар болза кинонуң ады. Ындыг, та чүге Терезин деп каан билбес. Ындыг болуп турар, ам ол кинону болза, ында болза азербайджаннар, арабтар, араб чурттарга киришкен. Ында база билдингир актёрлар бар, турк актёрлар база бар. Оларның аразында мен бир көңгүс өске апаар чордум. Ол өске дээр база бичии тайылбырлап болзуңарза, чүге дизе улустар база ынаар хөй улустар база соңгаар база үнмейн турар болгай база. Ам шупту бистер база өске чурттарны көөрде, именно дем ол, дуу ол интернет азы телевизор таварыштыр көөр бис, азы кинолар таварыштыр көөр бис, ам ол дээрге база-ла шилип каан улус боор. Ам силер көөрүңерге анаа кандыг-дыр ам черле, аңгы апаар мен деп. Ийе, кандыг актёрлар кандыг-даа болуп болур. Мен көргем, дыка коргунчуг билдингир актёрлар суг кээр, аарыг-чаңы кандыг-даа болур. Оон мен олардан бир аңгы мен. Мен силерге дыка ындыг билдингир актёрларны, кончуг ындыг пятизвёздочный гостиницалар чыттырып каар, кончуг сылдыстыг гостиницалар, ашкарып чемгерер, кончуг гостиницалар чыттырып каар. Ол мени ынаар тыгып чыдар. Чок, адыр, манаңар, мен арай бөдүүн кижи болду мен олар. Меңээ арай бичии бөдүүн чүвезин бергерем дээрге, бөдүүн чүве бодум хостуг алдынар мен. Мен ам бодум магазинден чиистээн чемни бодум садып чий келир мен. Сен ам мындыг коргунчуг чүве кирип каар, сен бодуң күзелиң чок каай. Сен ында шупту чүвеге ана улустуң кылып каан ажылынга сен чагыртыр апаар сен. Мен ындыг чагыртыр чүве хүн чок кижи мен. Черле бичии бөдүүн болгаш кижи өөрүнде чыылып алгай-ла, кижи өрээлинге ана хөөрежип чугаалажыр. Сен ам ынаар кончуг пятизвёздочный кандыг кончуг эш-өөрүң сеңээ кээр деп коргарлап ойнаар барындан. И чааскаан боор сен. Чежеде шупту чүвең чедер боор сен. Чалгарын че чааскаан. Бөдүүн болгаш чонну көөр ол. Ынчангаш ылгал-ла. Ындыг-дыр, оон бо мындыг айтырыг, түң-таңны черле айтырбас мен, ынчалза-даа хөй киноларга ойнап каан силер. Кайы кинога эң көвей силерге төлеп турган? Эң бир дугаар ойнаан кином ол «Тайны Чингисхана», аңаа. Аңаа-дыр. Да. Эң көвей акша. Аңаа алган. Түң-түң аңаа алган. Ам казак-казак киноларда хандан чаарын шаг-шугула чаар алган мен, ажырбас. Ынчалза-даа кижи ам бир дириг чурукка тырып баарга, договор башканы алырыңга-ла, орус акшаже шинчиттирип ай дээр. Орус шинчиттирип, үнези бадыглаар, база ойнаттып-ла. Ындыг байдал эңдерик болган. 30 акшаны хак долларын орус акшаже шинчиттириптеримге, эртенинде доллар мынай 60 апарып муңгарап. Ындыг оюн байдал. Ойнаттырып турган ынчалдыр. Ындыг чүвелер эңдерик турган. Ындыг чүве болдунмазы-ла болза, актёрлар болза, ол даштыкыда улустар ол агентилерлиг боор аа, тускай. Ам силер ындыг агенти деп. Бо амгы үеде агент деп чүве дүжүп турар дийин. Дүжүп турар. Шуут дүжүп турар. Чүге дээрге ам ол агент деп чүве 90 чылдарда тыптып эгелээн чүве дийин. 90 чылдар сөөлгү, 99 чылдардан бээр ынчаар эгелээн агент деп чүве. Актёр кижини, чок, актёр кижини акшалап аар. Чүге дээрге кинога элээн миллион акшалар берип каар боор чүве. Продюсер кижи бо актёрну, амгы үеде режиссёр эвес, продюсер кижи шилиир апарган чүве. Чүге дээрге актёрну ол кинога киирип аар акша бек эрлой. Акша ойнап аар. Ынчангаштың шак оозунга чагыртыр болгаштың ынчап баар. А ол продюсер, ам актёр кижи ам кээргенчиг чүү деп бодаар сен, аңаа чагыртырып аар. Ооң соонда ол агентилер ол сээң акшаңның 30 азы 40 хуузун алгаш баар. Акшаңның. Сен ону бодуң бээр сен ам орта. Доо дөзүн тыртпас. Ам агенти болза продюсерниң чедире чугаалажыр ам. Актёрну ап көрем, эжим дээр, эжинге чугаалаар. Актёр дыка таптыг ойнаар, дыка эми алдан, алдан. Херекке должен бодап турарыңга 50 процент акшазын алыр. А продюсер ону билбейн орар. Кажа чок чүве ол дээр, кажа чок. Ону ам амгы үеде билдине берген, ол дүжүп-дүжүп. А делегейде продвижной продюсерский ажыл дээрге эстрада-биле танцевой ол чүвелер боор чүве чүгле. А кинога ол чүве болдунмас чүве канчап-даа. Кинога дүжүп калган чүве, дөмей-ле дүжүп калган. Ындыг чүвелер бар, меге чүвелер бар ана. Сени эпизодче киирип оттапкаш, акшалап аар. Ындыг чүвелер бар. Ынчалза-даа болза, ол солун эвес апарган чүве. Актёрлар боду билип каапкан личность деп чүве кончуг күштүг болуп турар. Мага-боду кижи. Сен ам социальный сетьтерде бар, сен чаңгыс чуруң үнүп келген ол сен таваржы дөмей-ле. Ана-ла дой ол кижи таварыштыр. Кайы мээзин ойнады, ойнады, ынчап берес. Ийе, ба, дорт үнүп турар, ынчангаштың. Ам амгы үеде ам кай, мээң эжим че, мээң эжим ойназын көрем, эжим ойнаттаан чеден, акшаны эки база ийи дакпыр төлеп берди ана эжим дээрге. Кончуг солун эвес апарган чүве. Чүге кино аңаа чорбайн бар. Деп болур, ам база үениң шаалы ол чүве база сайзыралаан. Ам Мосфильм болгаш өске ындыг күрүнеге хамаарышпас ындыг актёрский агентилер бар. Шын ажылдап турар агентилер база бар, даштыкыже үндүрүп турар, шын ажылдап турар агентилер бар. Оозу деткип болур мен, ындыг улустар каш бо саны ийдин. Олар болза ам баштай сен эки киноларга ойнап каан, сени деткип үндүрер. Ана шуут тиктен кижини чаар алынмас, ол агент чаар албас. Шуут бо эки, шуут огур чадалар чедер актёр-дур. Так, бо кижини шимчедип аар, бо кижи меңээ акша ажылдап бер дээш, сени даштыкыже үндүрүп болур. Ындыг агентилер дыка шын. Ам бо мындыг айтырыг база бар. Бо үе сайзырай берген ындыг, ам шаандагы-даа база өскерлер. Ам силерже ам чедер ол Моолдар-даа, Иран-даа улустар үнерде кандыг боор чыдыр ам, бо шупту улустар ам кинода ойнап турар-ла, бистиң көрүкчүлер база солун боор. Кандыг боор-дур, телефонче анаа бир-ле танывазы номер долгап кээр боор-дур бе, азы кижи таварыштыр бе, азы социал четкилерге бижиптер боор-дур бе, эки, мен бо Ирандан силерге бижип тур мен дээр-дир, азы электронный, канчалдыр кол чүүл харылзажыр, харылзажыр кол чүүл Facebook-ла. Даштыкыла чугаалажыр Facebook. Facebook-тур бүдүн делегей. Ол ВКонтакте, Instagram, хан Instagram-да хан бар даштыкылар. Ынчалза-даа Instagram доо харылзаа болдунмас чорду. Эң-не кол чүүл харылзажыр деп бодаар болзуңарза Facebook, ооң соонда бо ындыг чүве WhatsApp. WhatsApp. Ол-дур. Артканы ужуп болдунмас. Иран силерни Facebookтан тып алган бе? Не, Facebook таварыштыр алган, не. Ооң соонда WhatsApp-че кирер. Через Facebook, WhatsApp ынчаар кирер. Ооң соонда бо дем бол мессенджер деп турар, ол-дур Facebook дөмей-ле. Ону чугаалажыр. Мессенджер, ону чугаалажыр сен ол. Ам дой ол. Чок, орустар, бир режиссёр кижи орустап билбес-даа болза, очулдурукчулуг боор. Ол очулдурукчузу-биле чугаалажыр сен. Режиссёр ынча дээр, ынча дээр, чаа, чаа дээр сен. Чугаалажыр ындыг болган ол. Ам контакты дээрге Россия, СНГ иштинде боор. Вайбер база ындыг. Инстаграм дээрге башкы ол анаа ажыл, ол хирлиг социальный сеть-тир. Ында анаа ажыл кылдынмас шын. Анаа меге мага чүү-даа бар деп коргунчуг чүве-дир ол Инстаграм дээрге. Ынчангаштың эң шын ажылдаар деп база Facebook биле WhatsApp ол. Фейсбукта эртем-билиглиг чүве кижилер. Ийе, ында эртем-билиглиг-даа эвес, хананты мелеге достар бар, ынчалза-даа база сен көрдүң, ол чыып турар эш-өөрлериң, сээң подписчиктериң безин эвээш боор көрдүң, чүге дээрге сени көвей киирбес боор чүве-дир. Көп, ийе, эвээш боор, контрольдап турар болгаштың. Международный болгаштың, ол-даа эки болуп турар. Ам өске черлерде подписчиктер миллион-миллион чеде бергенде, кижи будалып каар чүве. Ийе, ындыг болур. Ол. Ийе, ындыг-дыр ам азы. Ынчалдыр чугаавысты азы чоорту ам бо доостур бис, ийе, ам силер болза боттарыңар бистиң номчукчуларывыска, көрүкчүлеривиске чүнү күзеп каар-дыр силер ам бо үеде? Оон бо үеде күзел-сорук дээрге ам чүү боор? Бажыңга орар. Бажыңга олуруңар, бажыңга орар дээн соонда орар. Кызып тургаштың, ажыл-агый, акша-шалыы, акша-көпеек эвээш, ам кайыын тыптып аарын база кызып тургаш, үнер-даа болза угаанныг болур. Улус-биле көвей чугаалашпас, ам аарыг-аржык бар чедип каар бээрге. Камнаныр, боттарыңарны камнаныңар, ам кажан-даа муңгараваңар. Муңгарал дээрге-ле, ол дээрге ам сагыш-сеткилдиң бир четпес витамини-дир. Ол витаминни ам эки чедип арага-даа эвес. Ол дээрге ам чаныңарда эш-өөрүңер, чаныңарда ажы-төлүңер, алган-кадайыңар, аваңар, ачаңар. Олар дээш амыдырап чурттаар болзуңарза, чер-чуртувус, Тывавыс ынчан сайзырай бээр-дир бис. Анда бөдүүн чүве-дир. Ында анаа кандыг-даа угаанның херээ чок чүве. Сен чаныңда эш-өөрүң, алган-кадайың, ажы-төлүңнү эки чурттап чоруур болзуңза, чуртувус эки болур шын. Ол-ла. Ону күзээр-дир. Ийе, чаа, ынчап кээрге, ийе, чугаавысты мооң-биле дооступ каар бис, ийе, бистер бо чыдып турган. Кайы чурттарже чалаар-дыр? Харын ам чалап турган чурттар бар чүве дийин, ам-даа канчаар. Ол бээр дээш маңаа чуртталгада ынча бажыңга бээр бис дээш дээжиптер. А, Якутияга харын коргунчуг хот дээш-ле чүве бээр-дир ынаар. Аваашын дезей бээр койдум, жазган. Устанчыт бардым. Чон бир-ле айтып турду. Ийе, ол дээр Чингисханның соонда шей. Ийе, ол аматта телевидениеге айлаар кылдыр мени. Ол местный якутская телекомпания. Че дээрге шуут ынаар, давай чаныксаанда хейжит. Акша-көпеектиң херээ чок. Чиде ханнам. А, идик-хевээр шалдан халып бер.